ilusat pühapäeva! Nüüd on küll see aeg, kus töömured saab kõrvale jätta, sest on ju puhkuste periood ja saab hakata nuputama, kuhu reisima minna. Täna hommikul on siin stuudios mees, kes teab reisimisest absoluutselt kõike. Tere, Tiit Pruuli! Tere, ma pean kohe esimese faktilise paranduse tegema, et see kindlasti nii ei ole, aga eks elu jooksul on reisitud sa oled küll. Lihtsalt hästi tagasihoidlik. Aga kas sinu enda reis, või kui kaugel üldse on sinu reisikalender või pikalt see ette paika on pandud? Mida aeg edasi, seda täpsemalt ja kaugemale ma tõepoolest planeerin. Ma ei taha nüüd öelda, et seda nooruslikku impulsiivsust ja vähemaks kuidagi, aga tõepoolest on see, et tahaks täpsemalt teada, kuhu ma lähen. Ja esimene küsimus ma alati küsin, et miks ma ühte või teise kohta üldse lähen. Ja siis elada sellesse temaatikasse võimalikult palju sisse, et mitte olla lihtsalt üks rumal turist ja vaadata suu lahti ringi, vaid teada ka, mis maa, mis rahvas, mis keel. Aga miks sa lähed? No eks see on selline poisikeselik uudisimu vist siiamaani, et tahaks ikka silmapiiri taha vaadata ja nii palju põnevat on. Nii palju erinevat kultuuri, loodust. Eesti on mulle väga armas ja ma ei kavatse siit kunagi lõplikult lahkuda, aga eks see on niisugune silmaringi avardamise ja teadmiste kogumise eesmärk eelkõige, ma arvan. Millised on maailmas need paigad, kus sa käinud ei ole? Eks need ikka on ja sellest krambist ma olen nüüd ka üle saanud, et tuleb kõik maailma riigid nööpnõelad kaardi peale saada, et kõik riigid on läbi käidud. Pigem on ikka küsimus selles, et kui sa juba kuhugi lähed, siis tahaks süveneda. Ja lõpuks sa võid öelda, eks ole, et sa oled käinud, ma ei tea, Ameerikas 2 korda, üks kord New Yorgis, teine kord Washingtonis, aga Ameerikast ei pruugi sa mitte midagi teada. Ja on ka teistpidiseid näiteid, kus inimesed erinevalt minust ei ole käinud 8 korda Austraalias või palju mul neid kordi tuleb rohkemgi tõenäoliselt, aga teavad Austraaliast raamatute meedia kaudu palju rohkem kui võib-olla mina. No kindlasti on olemas lemmikkohad, kindlasti on mingisugused kohad, kuhu sa tahad tagasi minna, kas sellepärast, et see sulle meeldis või äkki sellepärast, et aga midagi jäi veel märkamata? Ikka sellistel reisidel, millest me praegu räägime, turismireisidel, ikka jääb midagi märkamata, aga see ongi see eeltöö, see kodutöö, eks ole, mille pärast ma seda teen, et neid tagantjärele ohkimisi oleks võimalikult vähe, et näed, oleks teadnud, seal nurga taga oli veel see koht, eks. Ja palju on kohti, kuhu tahaks tagasi minna. Himaalajat nimetan ma ikka üheks oma lemmikpaigaks. Nüüd viimasel ajal on Indoneesia kujunenud selliseks kohaks, kus ma olen aru saanud, kui palju on seal erinevaid saari, ma muidugi teadsin varemgi, eks ole, aga kui erinevad need saared tegelikult on, see on kant, mida ma tahaks võib-olla lähemal ajal veel põhjalikumalt tundma õppida, aga neid on üle maailma väga, väga palju. Ega inimese elu on ju ühe suure maailma jaoks liiga lühike. Tuleb aru saada, et kõike nii ei jõua. Mida rohkem sa reisid, seda paremini oskad sa ka neid valikuid teha, kuhu tasub jõuda, mis on sinu huvide keskmes ja mis mitte. No maailm muutub ja maailmas on alati kohad, mis on ohtlikud. Ometi me ju näeme ka sotsiaalmeedia postitustest, et inimesed tegelikult käivad igal pool. Oht ei ole see, mis eemale hoiab. Kui palju sind oht eemale hoiab? Kui palju sa mõtled selle peale, et võib-olla on kohti, kus ei tulegi äkki eluga tagasi? Ma ei taha nüüd ju võtta sellist vanamehe õpetaja rolli, eks ole, et ärge te nii tehke, aga ma tõepoolest olen selle teema peale viimasel ajal mõelnud, isegi just äsja kirjutanud oma Go-Reisi ajakirjas ühe selle teemalise juhtkirja, mille pealkirjaks ma panin vastutustundlik reisimine. Ehk et me näeme inimesi, kes
kes võib-olla päris täpselt ei saa aru, mis Lähis-Idas toimub, mis organisatsioon on Hezbollah või kuhu tasub täna oma nina pista ja kuhu võib-olla või päris kindlasti ei tuleks seda teha. Reisimine loomulikult rahuldab sinu enda uudishimu, teadmiste vajadusi, võib-olla edevustki, mida kõike, aga sa vastutad mitte ainult enda eest. Sa vastutad oma reisil tegelikult ka nende inimeste ees, kes koju jäid, sinu lähedased, ja lõpuks pead sa mõtlema ka selle peale, et kui midagi läheb ikkagi väga valesti, kui sa oled piirkonnas, kus see valesti minemise tõenäosus on üsna suur, siis on sinu koduriigil teatav moraalne kohustus sind aidata, aga see ei pruugi kuskil Afganistanis või Liibanonis või Süürias hääletades, matkates, see ei pruugi olla üleliia lihtne, et sulle sinna on võimalik järgi tulla, ehk et sa paned ka oma päästjad eluohtlikku olukorda. Ja mis seal salata, ma siiski tooksin ka selle, mitte kohatu, aga materiaalse mõõtme ka, eks ole, üks päästeoperatsioon, kui sa oled kellegi juures pantvangis näiteks, on väga kallis lõbu. See paneb päästjad ohtu ja see on väga kallis. Kas sul on moraalne õigus nõnda käituda? Ma arvan, et alati ei pruugi olla. Vot üks selliseid esimesi näiteid Eesti sellisest turistide hätta sattumisest on nüüd ka kirjutatud teatrietenduseks. Sa oled ise sellega seotud. See oli seesama ükskord Liibanonis, mis on seotud meie jalgratturite sinna sattumisega. Mina ajakirjanikuna mäletan sealt seda poolt, kuidas me tõesti raadios meil algas päev sellega, et me helistasime välisministrile ja küsisime tema käest, kas on mingisuguseid arenguid. Nüüd, kui ma käisin seda etendust vaatamas, siis mulle tundus, et ma sain poole rohkem sellest kõigest teada, sest seal oli see taust ka, millest tookord võib-olla ei räägitud, aga see oli lühidalt see, et kui keegi satub hätta riigis, kus polegi õieti püsivat valitsust ja polegi õieti kellegagi rääkida, et mis siis kõik juhtuda võib. Et kui palju selles etenduses on seda, mis oli päris? Eks seal kunsti ja elutõde on segunenud, ütleme niimoodi, loomulikult kõike taastada oli ju võimatu ja seal on ka asju, mis on kaetud riigisaladuse templiga veel pikaks ajaks, aga ma usun, et see raamat, mille mina kirjutasin, Anti Liibanon 2011 ja etendus, mis seda raamatut ka osati kasutab, on selles mõttes adekvaatsed, et nad annavad tegelikult hea ülevaate sellest, kui keeruline selline päästeoperatsioon on, kui palju on siin pisikesi detaile, mis võivad viltu minna ja me ei oleks neid poisse enam Eestis kunagi kohanud. See annab aimu sellest, et see ei ole, kuigi Eesti julgeolekuteenistused mängisid selles suurepäraselt juhtrolli, aga see ei oleks olnud võimalik ilma meie paljude partnerite koostöö ja abita ja jällegi, kui suureks kõik see, kui keeruliseks kõik see hargnes, nii et ma ei taha noile 7 jalgratturile, toredale poisile täna midagi ette heita, aga nad olid meile väga hea õppetund, võib ka sõna otseses mõttes öelda, hea kooliraha ja sellele peaks nüüd mõtlema ka need, kes tänases maailmas reisivad. Midagi ei ole öelda, ma pean kahetsusega teatama noorele põlvkonnale, kellel veri vemmeldab, eks ole, ja tahaks ekstreemi ja kõike taolist teha, et ma kardan lähemad aastad paljudes maailma kohtades ei ole see mõistlik, aga maailm on suur, mul on hea uudis, maailm on suur. Kui Lähis-Itta minna ei saa, minge Lõuna-Ameerikasse, minge Aasiasse, minge Austraaliasse, kohti, kus saab ohutult reisida, kui sul endal on normaalne talupoja mõistus, ütleme, jah. Et neid on maailmas palju. Kui palju on maailmas kohti,
kuhu ei saa minna mitte sellepärast, et seal oleks ohtlik ja et sinna võib-olla oleks mõistlik mitte minna, aga kuhu ei saagi minna, selliseid Põhja-Korea laadseid kohti. No teoreetiliselt Põhja-Koreasse saab minna, aga minu enda jaoks on siin väga selge moraalne küsimus, eks, et ma ei lähe sinna ja ma loodan, et minu sõbrad ka seda tänasel päeval ei tee, ehk et ei toeta sellega siis ühte diktaatorlikku režiimi, eks ole, ma ei räägi üldse Venemaal reisimisest, mis on minu meelest igasuguse moraalinormide vastu, kogu ka äriline suhtlemine, mis ikka veel Venemaaga toimib, on väga-väga õhukesel jääl käimine, kui pehmelt öelda. Läti just mõni nädal tagasi arutas, aga enne kui nüüd valitsus kukkus, ma ei tea, kuhu see arutelu on praegu jäänud, sulgeda kõik bussiliinid Venemaa ja Läti vahel, ma arvan, et see on tõsine teema, millega tegelikult peaks nii Läti kui ka Eesti edasi tegelema. Vot see moraali küsimus on hästi hea, et ma just mõtlesingi, et Venemaa ju iseenesest enne seda sõda ju oli ju koht, mis oli huvitav, mis oli piisavalt mitmekülgne ja kus tegelikult inimesed käisid. Huvitav, kui kauaks Venemaa jääb selliseks riigiks, mille puhul need inimesed, kes tunnevad, et ma moraalselt ma ei taha sinna minna, et kui kaua see võib kesta? Ei ole ma hiromant, ei oska seda öelda ka ükski tänane tõsine poliitikavaatleja, aga ma kardan, et see ajahorisont tuleb sättida päris kaugele. Venemaa on täna selgelt kolmanda Reichi analoog kaasajas ja see ei ole ainult Putin, see on mentaliteet, mida on pikaaegse propaganda tulemusena väga paljudele ajudesse istutatud, et oleme meie eriline, nii nagu oli eriline rahvas, aarjalased, oleme meie eriline rahvas ja siis on kollektiivne lääs. Nii et millal ja kuidas see võtab põlvkond 2, enne kui see võiks muutuda jälle, kardan mina. Nii kurb, kui see ka on. Oled sa reisil sattunud sageli ise ohtlikesse olukordadesse? Võib-olla sageli ei ole õige, aga on sul neid juhtumeid? Objektiivselt võttes ma arvan, et ei ole, ma ei saa öelda, et ma ei oleks tundnud ennast ebakindlalt või hirmu tundnud esimestel meresõitudel. Loomulikult, kui sa ei tea, mismoodi meri võib käituda, kui sa ei tea, mismoodi su laev käitub, eks ole, aga objektiivselt selliseid, tark meremees tormi sisse ei sõida, eks ole, aga seda võib ikkagi juhtuda. Tagantjärele vaadates midagi sellist nüüd väga hullu ei ole ka olnud. Mu maismaasõitudel, ka meid on autodega jälitatud, kividega visatud, aga ei midagi sellist, millega võiks nüüd ma ei tea, mingit põnevust tekitada. Ettevaatlikkus, ma loodan, et mõne muu reisi või sõidu kohta võib inimestel olla jäänud teine mulje, aga ma olen tegelikult väga ettevaatlik ja alalhoidlik inimene. No vot, ma siin meenutangi kohe ühte asja, kui kunagi väga-väga tükk aega tagasi oli selline projekt nagu Veerevad eestlased. Ja me sõitsime autodega ümber maailma. Ja Kuku raadioga me jälgisime seda ja siis oli küll selline juhtum, kus meie näiteks ootasime teid Moskvasse, aga teil tekkis seal mingisugune probleem? No esimene probleem tekkis selles, et kui ma siin rääkisin, et Afganistani ei tasu minna, siin ühe hiljutise noore neiu näitel, kes Afganistanis äsja hääletas, siis ega me ise tollal paremad ei olnud. Me olime esimesed turistid, kes pärast Talibani langemist said Pakistanis Peshavari ja Afganistani konsulaadist turismiviisa, sõitsime autodega läbi Afganistani, käitusime nii, nagu meile oldi õpetatud, ei peatunud üheski kontrollpunktis, kus ka relvadega vehiti ja taheti meid seisma jätta. Aga seal on niisugune huvitav paradoks sellel konkreetsel näitel. Meiega läks seal kõik hästi, me kuulsime
öösel linnas tulistamist ja nõnda, aga meiega läks kõik hästi. Kui me ei oleks Afganistani läinud, siis meie marsruut oleks viinud meid Iraani Bammi nimelisse linna jõulude ajaks, kus pidi toimuma meeskonna vahetus ja tol samal jõulude eelsel ööl toimus tohutu maavärin, mitukümmend tuhat, ei mäleta numbrit täpselt, mitukümmend tuhat inimest Bammis suri, aga meie sõitsime õnnelikult läbi Afganistani. Nii et sa kunagi ei tea, kus see juhus sind varitseb. Kui palju sa nüüd Ukrainas oled käinud? Mõned korrad selle täiemahulise sõja ajal olen käinud, aga mitte regulaarselt. Aga kui me enne rääkisime sellest, et Venemaale minek on täiesti elementaarselt välistatud, siis ma ütleks, et Ukrainas isegi kui sul ei ole seal missiooni, olgu see diplomaatiline, humanitaarne või mis iganes missioon, siis ma ei heidaks inimestele ette, kes lähevad kuskile Karpaatidesse näiteks jalgrattamatkale täna. Ukrainlastele on seda väga, väga vaja, et nad tunneksid, et tegelikult on mingi normaalsus olemas ja inimesed käivad jalgrattaga siin meie juures sõitmas, nii nagu 5 aastat tagasi. Kas sa tunned, et eestlastel on sõjahirm? Eks see ärevuse foon on endiselt üleval kindlasti, aga siin on see elementaarne psühholoogiline enesekaitse ka, et eks aastad on oma töö teinud ja mis mulle meeldib eriti, on see, et see ärevus on tegelikult transformeerunud asjalikuks, normaalseks enesekaitseks, aruteluks, mis teha kriisi korral, olgu see otseselt sõjaline kriis, mingi hübriidrünnak või mis iganes muu kriis, mis võib ette tulla, eks ole, et me oleme rahulike, ratsionaalsete ja ettevaatavate inimestena oleme korjanud endale elementaarset toiduvaru, ka minul on veekanistrid keldris, on väike generaator, mis ei ole üldse mingi paanika või see on tänases maailmas normaalne ja vajalik nähe. Aga loomulikult jah, eks see foon on endiselt üleval, seda nii lihtsalt maha ei saa, eriti nüüd, kui uued drooni intsidendid on olnud. See mõjub mitte ainult meile, kui ma turismitöötajana räägin, siis sel päeval, kui üle Venemaa piiri tuli droon ja sõitis vastu Auvere Korstent, tühistas üks Taani grupp meil Go Travelis oma reisi, nii et see mõjub, see foon mõjub ka palju kaugemale, kui meie oleme. Aga samas jälle rõõmu ja positiivse poole pealt, mida mulle meeldib alati balansseeritult vaadata asju, see, et eestlaste kaitsetahe on tugevnenud, nagu me viimastest uuringutest lugesime, see on oluline asi. Et mis iganes juhtub, me ei jookse siit kabuhirmus minema. On sul palju tuttavaid, kes on Eestist ära läinud selle pärast koos oma peredega, et siin on lähedal seda? Ei ole. Ja ma tean mõned inimesed, kes on ostnud endale korterikese kuskil Hispaanias või mujal Lõuna-Euroopas. See on ju ka inimlikult mõistetav, ehkki ma ise seda vajadust küll ei näe praegu. Palju sa poliitikat jälgid ja kui palju sa sellele kaasa elad ja kui palju sa selle pärast rõõmustad või pahandad või kurjustad või häiritud oled? Mis see minu kurjustamine ja üldse kõik see kurjustamise ja häiritud olemise me võiks kuidagi nagu madalamale hoida. Kui on põhjust rõõmustada, siis ma rõõmustan alati. Loomulikult on asju, mis ei ole minu arvates nii nagu nad ideaalis võiksid olla. Igaüks peab jälgima, mis toimub. Ma loodan, et me kõik tunnetame ka seda, et meil on võimalus kas või valimiste kaudu või oma arvamuse vaba avaldamise kaudu kaasa rääkida, kui seda tunnet ei teki. Kui poliitmängud, mehhanismid võtavad meil selle rahvana, selle tunde ära, siis on asi halvasti ka siis, kui mingi tõeline kriis peaks tekkima, sest siis on mul ju ükskõik,
mis Eestiga toimub. No mõnikord muretsetakse sellepärast, et uue põlvkonna poliitikud on teistsugused ja uus põlvkond enam ei mäleta seda elu ja ei teagi seda elu ja teab raamatutest ainult või kellegi teise juttu. Kui raamatutest teaks, oleks veel väga hästi. Just, aga ikkagi ärme võtame jälle vanainimeste dotseerivat hoiakut, et küll meie ajal olid toredad poliitikud. Ei, ma tahan praegu lihtsalt küsida, kas poliitikud on sinu meelest teistsugused ja kas nad on ühiskonnale ohtlikult teistsugused? Esimene kurvem asi on see, et kui küsimus oli noore põlvkonna poliitikutest, siis kus nad on? Kus nad on? Noor minister Terras ja siis Tartus 2 TikTokerit ja blogerit, kellest ühest võiks saada päris hea poliitik. Kui seal nüüd ja on veel Anna Lahe, eks ole, kes tegeleb keskkonnateemadega. Roheliste erakonnas, kuigi erakond on marginaalne, tundub mulle, on võib-olla kõige rohkem neid nooremaid poliitikuid. Ja siis on küsimus, miks neid ei ole. Ja siin peame meie sugused endale otsa vaatama, et miks on see vanem poliitikute põlvkond, või ma julgen öelda, et vanem poliitikute põlvkond on tekitanud olukorra, et noored ei tunne, et see asi oleks ilus, läbipaistev, et see oleks midagi, mida missioonitundega tahaks teha, et ma tahaks selles osaleda. Poliitika sünonüümiks on muutunud pejoratiivse väljendusega sõnad paraku, eks, ja see oleks ülioluline, et tuleks noori rohkem, aga praegu on põhiliselt see põlvkond, kes seisab pensionäride õiguste eest. Ma ei taha seda naeruvääristada, aga võib-olla see võrdlusmoment ongi hästi karm. Sa võrdled siin Mart Laariga, kes ühel hetkel oli Euroopa kõige noorem peaminister ja tol hetkel ei olnudki midagi muud kui võtta noored, sellepärast et vanem põlvkond ei saanud aru päris hästi, mis asi see iseseisvus on ja kuhu me peaksime minema, et võib-olla praegu lihtsalt nii noorelt ei saagi enam. Ma arvan, et saab, seal on võib-olla üks asi, mis ma veel välja tooks, on see, et sa elus ja poliitikas, mis kahjuks muutub järjest rohkem nagu show-businessi laadseks asjaks, et sa selles show-businessis või mida sa pead show-businessiks, et selleks tähelepanu äratada, siis ei piisa enam sellest, kui sa pea peal seisad, eks ole. Siis, sa pead ennast paljaks ka võtma, isegi selleks enam ei aita. See tähelepanu saamine on tänases infokanalite rikkas maailmas ja mitte ainult sel põhjusel, aga ühesõnaga ta on väga keeruline. Ja kui nüüd selleks, et tähelepanu saada, kasutatakse ainult räuklevat kõnepruuki, ainult oma oponentide madaldamist, siis on asi väga mage. Lisaks on siin see noorema, ma vabandan jälle õpetlik sõnade eest, aga see natuke see TikToki või Instagrami põlvkonna probleem, või mitte ainult põlvkonna, kuule, kui ma ise kirjutan Instagramis, siis ma tean ka, eks ole, et tuleb panna 1 või 2 pilti ja 25 sõna, rohkem sinna ei mahu ja kellegi tähelepanu rohkem, aga ei ole võimeline nagu haarama. Aga poliitikat ei saa teha niimoodi, et sa paned ühe pildi ja 25 sõna. Neid demograafilisi katastrofaalseid probleeme, mis Eesti ees seisavad, neid riigi finantsmajanduslikke katastrofaalseid küsimusi, mis meie ees täna on, ei lahenda 2 pildi ja 25 sõnaga. Ehk et see süvenemine teemadesse on, ma julgen öelda, halvem, kui võib-olla ta võiks heade poliitikute puhul olla, aga seal on ka teisi, jällegi ma tahan jällegi positiivsed näited tuua. On poliitikuid, kes teevad TikTokis suurt tööd, saavad sellega oma tähelepanu ja tegelikult on võimelised kaasa rääkima ka ja räägivad kaasa sisulistes küsimustes. Jüri Ratas tuleb mul esimesena silme ette, eks ole. Ei ole mõtet naerdasema TikToki armastuse üle. Ta saab sealt noore põlvkonna tähelepanu ja kasutab seda sisuliste argumentide üle arutlemiseks.
mis sa sellest seekordsest presidendi otsimise protsessist arvad? No me ei tea veel, mismoodi see välja hakkab nägema. Ei tea, mida arvata. Meie valimiste süsteem on selline, et teatud mõttes on see loogiline, et me veel ei tea, kuigi me kõik tahaks. Miks me peaksime? See on jälle see küsimus, et kui meil tekib tunne, et see asi otsustatakse ära ilma meieta, siis me sammukese võõrandume oma riigist, oma presidendist. Jah, president ei ole võib-olla Eesti parlamentaarse demokraatia süsteemis nüüd maailma kõige olulisem küsimus, aga ta on oluline, ka põhiseadus annab talle väga mitu olulist rolli. See, mis Eesti presidendi valimistest saab, sõltub tegelikult esimeses etapis mitte väga paljudest inimestest ja oluline on, kas need inimesed suudavad vastutuse võtta. Koalitsioon põhiseaduse mõtte järgi tuleks president ära valida Riigikogus. Kas praegune koalitsioon suudab ja tahab seda teha ja kas selle koalitsiooni juhid, peaminister Kristen Michal, Riigikogu spiiker Hussar suudavad ja tahavad selle vastutuse võtta. Mulle, ma ei tea, ettevõtjana meeldib, kui inimesed vastutavad oma töölõigu eest ja siis on ka teada, kelle käest pärast küsida, et mis läks viltu või miks välja ei tulnud, eks ole. Presidendi protsessi eest vastutavad minu silmes Michal ja Hussar. Vaatame, kas nad saavad selle tööga hakkama, nii nagu näiteks eelmisel korral said hakkama Kaja Kallas ja Jüri Ratas, kes võtsid vastutuse siis, kui oli Alar Karise valimine või veel eelmine kord, eks ole, pärast seda tohutut tralli võttis vastutuse Eiki Nestor ja valiti Kersti Kaljulaid. Trall oli täiesti kohatu, mitte et nüüd valitud president oleks kuidagi olnud kohatu. Mis selle presidendi vaate juures minu jaoks veel nagu võib-olla oluline on, et kuidas me oma presidenti defineerime, eks. Ja minu meelest peaks Eesti president peaks olema tuleviku Eesti nägu. Kui me räägime Eesti parlamendist ja valitsusest, siis on üsna loomulik, et need on tänase Eesti nägu, nad lahendavad tänase Eesti probleeme. Eesti presidendile põhiseadus annab rolli välis- ja kaitsepoliitikas, väiksema rolli näiteks kui Soomes, nii et see võrdlus, et me tahaks presidenti nagu Alexander Stubb, päris täpselt ei päde. Ta annab natuke väiksema rolli sisepoliitikas kui näiteks Läti presidendile, aga ei pea olema eriline kontentanalüüsi geenius, et võtta välja need sõnad, mida Eesti presidendi kohta öeldakse, eks ole. Ja stabiliseeriv, hoidev, põhiseaduse kaitsja ja seal on üks veel, mida mõnikord minu meelest liiga vähe kasutatakse, on tulevikku vaatav. On moraalimajakas, moraalne verstapost on ka kasutatud, eks ole, mis vaatab ju ka tulevikku. Lennart Meri valiti 1992 presidendiks just sellepärast, et ta oli mees, kes vaatas tulevikku. Ma arvan, et enamus Eesti presidente, Toomas Hendrik Ilves kindlasti vaatas tulevikku. Kersti Kaljulaid kindlasti vaatas tulevikku. Alar Karis võib-olla mitte nii filosoofilisel moel seda väljendades nagu Lennart Meri, aga ka selgelt vaatab tulevikku. Vahetult enne Karise valimist, ma mäletan, oli Postimehes juhtkiri "Kas mugavuspresident?" küsimärk. Alar Karis on tõestanud, et ta ei ole mugavuspresident, eks. Et ühesõnaga Eesti presidendi roll võiks olla vaadata tulevikku, olla tuleviku Eesti nägu. Aitäh, Tiit! Ja aitäh vaatamast! Ilusat pühapäeva kõigile!